Tere õhtust! Kas see on olnud tippkohtumine või mis? Jagaksin teiega veel mõned mõtted teemal, mida me kajastame ja mis meile väga korda läheb. Aasta 2024 oli Ameerika konservatismi jaoks murranguline aasta. See tähistas mitte ainult president Donald Trumpi triumfi, vaid ka platvormi võitu, mis lükkas tagasi toksilised vasakpoolsed ideoloogiad, mis olid seotud antisemitismiga ja olid haaranud demokraatliku partei kontrolli alla. Ameerika konservatismi taassünd magalipu all sai võimalikuks tänu arusaamisele, et woke'i mitmekesisuse, võrdsuse ja kaasatuse DII katekismus oli lõhestumise valem, mis süvendas pigem rassilisi lõhesid, kui aitas neid parandada. See oli Ameerika erandlikkuse ja lääne tsivilisatsioonide põhiväärtuste tagasilükkamine, mis on 250 aastat tagasi asutatud vabariigi aluseks. Seetõttu oli selge, et progressiivide poolt lääne vastu peetav sõda, mida nad viisid läbi oma pika marsiga läbi Ameerika haridus- ja kultuuriasutuste, hävitas Ameerika elu alustalasid. Ja keegi ei teadnud seda paremini kui Ameerika juudid, või vähemalt need, keda ideoloogia ja parteilisus polnud nii pimestanud, et nad oleksid valmis reaalsust tunnistama. Liberaalid olid lõputult korranud valet, et Trump nimetas 2017 aasta augustis Charlottesvillis marssinud natsid väga toredateks inimesteks. Kuid pärast Hamasi juhitud Palestiina araablaste rünnakut Iisraeli vastu 7. oktoobril 2023, mis oli suurim juutide massimõrv pärast holokausti, Ameerika vasakpoolsed võtsid selle jõhkruste päeva omaks ja asusid kohe mõrvarite, mitte juudi ohvrite poolele. Sellest ajast alates oleme sõna otseses mõttes näinud tuhandeid Charlottesvilli tüüpi juhtumeid. Antisemitlikud meeleavaldused, mille sihtmärgiks olid juudid nende tänapäevaste Palestiina araabia natside toetajate poolt, kes hüüdsid juutide genotsiidi ja terrorismi toetuseks, ükskõik, kus juudid ka ei elaks. Ja demokraadid, nagu president Joe Biden ja endine asepresident Kamala Harris, kartsid oma vasaktiivalist valijaskonda liiga palju, et neile vastu astuda või neid hukka mõista. Tõepoolest, just Biden, Harris ja teised vasakpoolsed kohtlesid neid antisemiite, nagu oleksid nad väga korralikud inimesed. See olid eliitülikoolide nagu Harvardi, Penni ja MIT liberaalsed rektorid, kes ei suutnud öelda, kas juutide genotsiidi propageerimine rikub nende koolide reegleid. Ja just Trump lubas kasutada föderaalvalitsuse võimu, et neid karistada ja neilt koolidelt rahastus ära võtta, kes olid sallinud ja julgustanud juutide sihikule võtmist viisil, mida nad poleks kunagi lubanud ühegi teise rassilise, usulise või etnilise vähemuse puhul, kui nad oma käitumist ei muuda. Me peaksime olema tänulikud president Trumpile selle lubaduse täitmise eest ning selle eest, et ta on võidelnud antisemitismi vastu rohkem kui ükski tema eelkäija, olgu nad demokraadid või vabariiklased, samuti tema ajaloolise toetuse eest Iisraelile. Ja valdav enasm Ameerika konservatiividest mitte ainult ei nõustunud temaga, vaid nägid selles ka oma liikumise põhimõtetega kooskõlas olevat tegu, mille eest selle kaasaegne rajaja William F. Buckley oli seisnud kogu oma elu. Aga 2024 aastal nägime me ka vana haiguse uue vormi esiletõusu parempoolses leeris. Kuigi vabariiklastest ametnikud olid valdavalt Iisraeli-meelsed ja sõbralikud juudi kogukonna huvide suhtes. Taskuhäälingu tegijad nagu Tucker Carlson ja veelgi hullumeelsem Candace Owens ning neonatsist Groiper Nick Fuentes kogusid uusi ja suuri noorte kuulajaskondi, kes olid juba vasakpoolsete haridustöötajate võimaldatud juudi vihas marineeritud. Aastate jooksul pole nad küll palju valimisvõite saavutanud, kuid nende hääled muutuvad üha valjemaks ning nende mõju on nähtav isegi mõnes parempoolses institutsioonis, mida me pidasime antisemitismi ahvatlusele mitte alluvaks. Need parempoolsed juudi vihkajad ei erine eriti oma vasakpoolsetest vastastest, kui asi puudutab juudi kristliku pärandi hülgamist. See on Ameerika vabaduse alus ning nende antisionismi omaksvõtt, mis ei erine antisemitismist. Tõepoolest, Carsoni tiraadid Iisraeli ja juutide vastu on sarnased valedele ja laimule, mida kuuleme sellistelt inimestelt nagu Zora Mamdani ja New York Times. See on hobuseraua poliitika oma halvimates ilmingutes. Siiski on nad president Trumpi enda poolt hukka mõistetud ja tema magaliikumisest sõnaliselt välja heidetud.
ja Vabariiklik partei ning vabariikastest valijad on karistanud parempoolseid antisemiitide vastaseid. Sellepärast Marjorie Taylor Greene ei kandideerinud uuesti ja Thomas Massi saadetakse järgmisel jaanuaril tagasi oma Kentucky farmi. Nad on parempoolsete seas endiselt vähemuses, kuid oleks vastutustundetu eitada, et nende mõju kasvab. Ja see on muutunud veelgi suuremaks probleemiks pärast Charlie Kirki mõrva, kes oli Iisraeli ja juudi rahvasõber. Ja kui tema Turning Point USA grupi kogunemisel eelmisel detsembril arutati Carsoni poolt peavoolu toodud uut vastuseisu antisemitismi hukkamõistule, oli kahjuks asepresident J.D. Vance see, kes ütles, et ta ei vali nende vahel, kes vastustavad juudi vastasust nagu Ben Shapiro ja nende vahel nagu Carson, kes püüavad seda normaliseerida ja peavoolustada. Sel hetkel sai selgeks, et tema ebamoraalne neutraalsus selles küsimuses tekitas kriisi Ameerika konservatismis. Ja see kriis on viimase 6 kuu jooksul ainult süvenenud, kuna mõned parempoolsed on olnud vastu sõjale Ameerika vastase islamistliku terroristliku režiimi vastu Iraanis. Ja on püüdnud ekslikult süüdistada Iisraeli, Ameerika juute ja isegi evangeelseid kristlastest Iisraeli toetajaid Ameerika Ühendriikide osalemises selles sõjas. Kahjuks ei ole Valge Maja ja eriti Vance'i viimaste nädalate kommentaarid Iisraeli ja sõja kohta mitte ainult vastutustundetud. Need on vaid julgustanud parempoolsete valju ja kasvavat antisemitismi. Ja kui vastupidiselt meie lootustele viivad läbirääkimiste tulemus Iraani ja Šveitsiga ning sellele järgnevad arengud Iraani võimu ja rikastumiseni. Jällegi muutub Iisraeli süüdlaseks tegemine parempoolsetes ringkondades veelgi suuremaks probleemiks. Konservatiivid seisavad nüüd silmitsi valikuga, mis ei puuduta ainult nende arvamust sõjast lääne kaitsmiseks, marksistide ja islamistide punarohelise liidu eest või seda, kas uus Iraani lepitamine on hea mõte. See puudutab ka seda, kas nad lubavad antisemitismi vastase haiguse oma ridadesse juurduda. Ei tohiks olla kahtlust, et kuigi antisemitism vasakpoolsete seas on täna suurem probleem, siis suutmatus seista vastu, hukka mõista ja needa neid, kes on kas avalikult antisemiidid, nagu Carlson ja Owens, või need, kes neid õigustavad ja kaitsevad, nagu Megyn Kelly, ei õõnesta see mitte ainult 2024 aastal võitud konservatiivset koalitsiooni, vaid aitab ka vasakpoolsete püüdustele Ameerikat ja läänt hävitada ning toetab neid, kes soovivad saavutada juutide genotsiidi Iisraelis. Ameerika konservatiivid peavad võitlust oma liikumise hinge eest, mille Ameerika liberaalid on kahjuks võib-olla juba kaotanud. Selle šokeeriva suundumuse toetuseks toodud argumendid näivad koosnevat rumalast soovist ise sekka kuuluda või, ja siin viitan ma taas J.D. Vance'ile, keeldumisest hukka mõista vanu sõpru ning valmisolekust solvata ja teha patuoinaks Iisraeli liitlasi. Aga kui ka konservatiivid ei tõmba liivale joont, nagu William Buckley tegi 1960-ndatel ja 90-ndatel, ega viska antisemiite ja antisioniste oma liikumisest välja, siis ei maksa selle hinda ainult juudid. Selle hinna maksavad kõik, kes mõistavad, et lääs võitleb oma elu eest nende mürgiste ideoloogide vastu. Nagu oleme teinud viimastel aastatel, ei kõhkle me JNS-is hukka mõistmast antisemitismi parempoolsete seas, kus iganes seda leidub, täpselt nagu teeme seda ka vasakpoolsete puhul. Me seisame vastu Iraani uuele lepitamispoliitikale, kui see tõesti on see, mida me näeme toimumas, sama jõuliselt, nagu me seisisime vastu ka vanale versioonile. Ja arvestades tõsiasja, et vasakpoolsetest võib kõikide praktiliste eesmärkide jaoks olla juba saanud lootusetu juhtum, kui asi puudutab juudi vihkamist, see lahing Ameerika konservatismi hinge pärast muutub tulevatel aastatel veelgi olulisemaks. See teeb veelgi olulisemaks, et me ei laseks oma lojaalsusel sõpradele või parteilisusel takistada meil selle probleemi tunnistamist. Ja tehes kõik, mis meie võimuses, et saata Taker ja kõik tema sõbrad ning liitlased, olgu nad siis internetis, taskuhäälingutes või isegi kõrgetel ametikohtadel, moraalsesse ja poliitilisse unustusse, mida nad nii väga väärivad. Aitäh!